¿Qué le depara a un joven que nunca ha sido socializado ni querido? ¿Qué consecuencias acarrea a alguien un exceso de soledad impuesta? ¿Qué sucede cuando uno toma conciencia de su naturaleza? ¿Qué pasa cuando se cree haber tocado fondo? Próximamente os cuento mis impresiones sobre Caía una lluvia intensa de Don Carpenter, la que ha sido mi última lectura. Cuando lo metieron en el agujero, lo que más le molestaba no era la falta de una manta, o de espacio, o los terrores de la oscuridad, sino estar desnudo, que le hubiesen despojado de su dignidad. Daba igual que no viera a nadie, lo que importaba era la humillación de la desnudez, que parecía privarlo de cualquier tipo de orgullo. Le arrebataba su amor propio, su humanidad, su derecho a considerarse un hombre.